Nyob zoo txog rau cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej tseem muaj lub sij hawm tseem ceeb tuaj nyob rau saum huab saum cua no. Ua ntej tshaj plaws no, kuv xav hais ua tsaug rau cov fans uas nej twb tau subscribe rau kuv qhov channel no lawm. Ho yog nej leej twg ho tsis tau subscribe rau kuv qhov channel no los nej ho pab subscribe ntxiv rau thiab. Nyob rau hnub no, kuv npaj tau ib lub tswv yim zoo zoo yuav tuaj qhia pub rau nej sawv daws kom nej tau kawm thiab nej ho tau xyaum pab nej tus kheej. Cov tswv yim hnub no yuav muaj raws li ntawm no. Kuv yuav los tham txog yim tus cwj pwm hais txog kev noj qab haus huv kom pauv pab rau koj lub neej tam sim no mus rau qhov zoo, thiab kom koj nyob kom ntev ntev mus. Cov lus Meskas hais raws li ntawm no: Eight healthy habits to change your life now. You can feel better and live longer. Qhov thib ib, txhua txhua tag kis koj sawv los koj yuav tsum tau noj ib me nyuam taig mov kua dim xyaw rau cov txiv hmab txiv ntoo me xws li blueberries, avocado, sunflower seeds, and mixed nuts. Cov mov kua dim lus Meskas hu hais tias oatmeal whole grain, yog hom 100% zero sugar. Nws tsis muaj cov qab zib nyob rau hauv xyaw. Yog hais tias koj noj tau cov tham mab xaj, Meskas hais tias organic oatmeal no, nws haj yam yuav zoo tshaj rau koj. Txawm hais tias koj yuav tsis tau cov organic noj los koj yuav cov uas tib neeg noj noj xwb los yeej tau. Yog koj noj cov mov kua dim no txhua txhua tag kis, nws yuav pab rau koj lub plab kom ruaj khov thiab yuav ua rau koj tsis mob plab kev txhab. Tsis tag li ntawd xwb, koj ho haus ib khob dej kub sov so, muab ib ob nplais maj naus xim daj daj hlais tso rau hauv cov dej kub sov so ntawd haus nrog rau cov mov kua dim no, nws yuav zoo heev rau koj lub cev nawb mog. Qhov thib ob ntawm no hais tias koj yuav tsum tau noj cov txiv hmab txiv ntoo thiab cov zaub kom ntau. Cov txiv hmab txiv ntoo yuav muaj raws li ntawm no: koj yuav tau noj cov apples, txiv moj kiab, txiv duaj, txiv nkaus taw, thiab cov txiv pos liab uas hu ua strawberries, grapes, blueberries, thiab lwm yam txiv hmab txiv ntoo los yeej tau ib yam nkaus li. Vim hais tias cov txiv hmab txiv ntoo no nws muaj ib co vitamins ntau ntau nyob rau hauv, thiab nws ho tseem muaj ib co Meskas hu hais tias antioxidant no. Cov no yuav los pab rau koj cov roj cov ntshav thiab koj tej nqaij tawv kom zoo dua. Ho hais txog nws cov zaub, koj yuav tsum tau noj cov zaub uas muaj xim color ntsuab ntsuab xws li cov zaub ntsuab, cov zaub Meskas hu hais tias spinach, los yog cov zaub paj cauliflower, thiab cov broccoli, los yog hais tias kale, los yog hais tias lwm yam zaub uas muaj yam color ntsuab xwb ces cov no nws yeej zoo tshaj rau koj nawb mog. Qhov thib peb ntawm no, koj yuav tsum tau noj cov nqaij Meskas hu tias red meat, xws li cov nqaij liab no muaj yog nqaij npuas, nqaij qaib, thiab nqaij nyug kom tsawg zog. Yog hais tias thaum twg koj noj cov nqaij no nws tsawg zog lawm, ces qhov thib plaub no koj yuav tsum tau noj cov nqaij ntses hu ua salmon uas lawv nuv nyob rau tom dej hiav txwv, ces koj ho los mus noj rau cov cws, rau cov me khauj khaum. Cov no nws yuav pab rau koj lub cev, vim hais tias cov tsiaj uas nyob rau hauv hav dej koj noj los nws tsis muaj cov roj ntau ntau, ces thiaj li ua rau koj cov roj ntsha khiav zoo, thiab nws thiaj tsis ua rau koj lub cev puv puv. Qhov tsib ntawm no, koj yuav tsum tau haus cov green tea thiab cov dej dawb txhua txhua hnub, Vim hais tias cov green tea no nws muaj ib co antioxidant yuav los pab rau koj cov tov nqaij kom zoo dawb mos nyoos. Thiab cov dej dawb no yog koj haus ob yam dej no nws yuav pab mus ntxuav tawm koj cov khib nyiab, cov kua roj kua ntsev hauv koj lub cev tawm mus, thiab nws tseem yuav ua rau koj mus siv chav dej kom zoo zoo heev. Qhov thib rau ntawm no nws hais tias no smoke and no alcohol. Koj yuav tsum tsis txhob haus luam yeeb thiab tsis txhob haus cawv, vim hais tias cov luam yeeb no nws muaj ib co pa dub dub, nws yuav mus khub rau koj lub ntsws, ces tag li ntawd nws ho tseem yuav ua rau koj lub siab nws tsis zoo thiab. Ho hais txog ntawm cov cawv, ces yog koj haus ntau, nws yuav ua rau koj tej roj tej ntshav yuav khiav tsis zoo, koj yuav muaj ntshav nyeem, ntshav siab, ntshav qab zib, thiab ntshav muaj roj. Ces koj yuav tsum tau caiv ob yam luam yeeb thiab cawv no mas nws yuav zoo tshaj rau koj. Qhov thib xya ntawm no, koj yuav tsum tau ua zaub ua mov nyob hauv koj lub vaj lub tsev kom ntau tshaj li qhov qub uas koj tawm mus noj rau sab nraud. Vim hais tias thaum twg koj ua cov zaub cov mov nyob rau hauv vaj hauv tsev kom ntau dua, vim hais tias yog thaum twg koj ua koj cov zaub mov, koj thiaj li paub hais tias koj rau yam khoom dab tsi rau hauv, ces koj noj nws thiaj yuav zoo dua rau koj lub cev nawb mog. Qhov yim ntawm no yog ib qho uas kuv nyiam tshaj plaws, nws yog hais tias exercise every day. Koj yuav tsum tau exercise txhua txhua hnub nyob rau hauv tsev los yog mus rau tom gym. Kuv xav hais ib lo lus pub rau peb cov niam cov txiv hais tias yog nej leej twg tsis txawj tsav tsheb mus rau tom gym los kom nej tsis txhob tu siab mog, nej ua siab loj kuv mam li qhia nej ua xwb, qhov ntawd nws yeej yooj yim xwb na. Thaum uas koj nyob rau hauv tsev lawm, koj xyaum qoj tes qoj taw, thiab koj tso ib co music uas koj nyiam nyiam, thiab koj ho mus kev rau ub rau no, ib hnub no koj tsuas ua li 30 nas this xwb, nws yuav ua pab rau koj lub plawv kom dhia zoo, thiab koj tej roj ntsha ub no los nws yeej dhia zoo zoo, khiav zoo zoo thiab, ces nws yuav ua rau koj noj qab nyob zoo. Thaum xaus no kuv rov qab muab tag nrho yim lub tswv yim rov qab coj los hais ceev ceev pub rau nej ib zaug ntxiv. Qhov ib, nyob rau thaum yav sawv ntxov koj yuav tsum nco ntsoov noj ib me nyuam taig kua dis thiab haus ib khob dej kub sov so. Qhov ob, koj yuav tsum tau noj cov txiv hmab txiv ntoo kom ntau. Qhov peb, koj yuav tsum noj cov nqaij xws li nqaij npua, nqaij qaib, nqaij nyuj kom tsawg zog. Qhov plaub, koj yuav tsum tau noj cov nqaij ntses, cov cwm thiab cov khauj khaum los yog lwm yam tsiaj uas nyob rau hauv hav dej. Qhov thib tsib, koj yuav tsum tau haus cov green tea thiab dej dawb txhua txhua hnub. Qhov thib rau, no smoke and no alcohol, tsis txhob haus luam yeeb thiab haus cawv. Qhov thib xya no, koj yuav tsum xyaum ua zaub ua mov nyob hauv vaj hauv tsev. Qhov thib yim kawg nkaus no, nws yog exercise every day, nyom tes nyom taw thiab mus kev txhua txhua hnub kom muaj li 30 nas this. Nyob rau hnub no kuv twb tau muab kuv cov healthy habits uas zoo zoo no tuaj qhia pub rau nej sawv daws tag lawm. Tsis tag li ntawd xwb, kuv xav hais ib lo lus ceeb toom rau nej hais tias kuv tsis yog ib tug kws kho mob, kuv tsuas yog muab kuv cov tswv yim zoo zoo uas kuv twb tau siv pab kuv tus kheej los mus qhia pub rau nej sawv daws. Yog hais tias nej ho nyiam no los nej ua ntej Nej yuav tsum tau mus nrog nej tus kws kho mob tham tag, nej yuav ua cov uas tswv yim kuv qhia rau nej no, nej li mam xyaum thiab mam li ua ntxiv pab rau nej tus kheej los yeej tau ib yam. Thaum uas kuv tsis tau muab cov tswv yim zoo zoo no los hais qhia nej, nej pheej xav hais tias, o, ua cas tus niam tsev los yog tus muam los yog tus viv ncaus ntawd los yog tus nus ntawd cas nws yuav muaj lub cev yiag txias zoo ntxim nyiam. Qhov hnub no kuv qhia rau nej ces twb yog ib co secret me ntsis ntawd pab rau nej lawm thiab. Yog hais tias nej leej twg nyiam, ces nej yuav tsum tau maj mam los xyaum, ces nej yeej yuav tsum tau li qhov nej ntshaw xwb. Yog thaum twg koj muaj koj lub me cev khov kho, lub ntsej lub muag luag ntxhi tshiab khi, koj thiaj li yuav nyob tau mus ntev ntev, thiab koj xav ua dab tsi los koj thiaj li ua tau raws li koj lub siab nyiam, thiab koj thiaj li pab tau koj tej me tub me nyuam los yog koj tus txij tus nkawm nyob rau hauv koj vaj koj tsev. Ces qhov no yog ib qho uas zoo tshaj plaws. Thaum xaus no kuv xav ua tsaug ib zaug ntxiv rau nej txhua leej txhua tus hais tias nej tseem nrog kuv nyob thaum pib txog ntua thaum xaus. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv mam li ntsib nej nyob rau lwm zaus nawb mog kuv cov phooj ywg, thiab nco ntsoov hais tias hlub koj tus kheej.